warahmatullahi wabarakatuh. Saya Adrian nama Dani, saya sebagai ketua kelompok. Saya akan menjelaskan bagaimana cara kerja Excavator Hidrolick Suntik. Cara kerjanya seperti ini. Dua suntik dihubungkan dengan satu selang yang diisi air. Jika satu suntiknya didorong seperti ini, suntik ini akan mendapat gaya dorong. Dan segitulah cara kerjanya, cukup sederhana dan simpel. Saya akan mengoperasikan Excavator buatan saya. Rangkaian seri, ya, saya akan memperlihatkannya. Kelompok saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.